Kristus Tuhan kami. Amin.
tangianmu tutuhani asa hosau dia kodang di baheko naulina dengan tudamang doho si sol hoti Ibok muna di jujo muna nungarohani tutuguna nama muno. Ya muna su nami dia mabaliga sigaliga rungu dia magarin sigalitau mutuhan kasatau mah. Mau lihat mamang di hamuna para ladoni huriata huriat di kapi di nahujo hamu hamu tutongan laman di bangsa sadarion ima di napatu pahun ulang para datuk kami marhidi di nama jalo pasu-pasu pandongan saripeon anak do parungan nami alani emang kupa saat kami matuhamu asa hamu nama muhai ulau nami di bagasan sadarion gade jala horas
Kajaha sa ayat siyan hatan itu hata binalaho mamuhay ulaw tadi tikion nyeneto imasian pesalmen 110 ayat sada sono maidok dison madok mauliate mahamutu Jehova ay partenggan basa do ibana ay rodi salilim do asini rohana imasahadla martua mahita naman ang hata ni debatan o peopsa jalan namang lahosa amin. Bapak sadaro hata papanya yang mahita puji-pujian madongan mauliate ipasahan lo nabi Tuhan aparan sadariot alan hingga di basam dot asli rohang boy kami Tuhan sadariot nam asli rohang rabdot keluarga besar si Torus dohon si mantuntak sadariot namang durhon anak dohon turun muriahi manjalo pamasuk-masuan perbagason margite nakosomi sadariot alani Tuhan pasu-pasuma padohan salidon nasida asababe rumah tangga situon nasida rumah tangga na mabahin mo di bagasan ulu nasida mamusada asaboy nasida Tuhan marmatiroha mamuci pasangapon tuarmu na badiyay alin Tuhan di bata atau kinari yang dibukahan nga ulang nami ulang adat batak nami nasomaralo tulong maniroham asa matoktong namian di acara nami Tuhan asa uwi madaladingkan komparto maniroham jalaleon ma di sadarion Tuhan tiurniari asa uwi ulon namion Tuhan madaladingkan komparto maniroham ulan mangasaon buat anak Tuhan Yesus Kristus dibukahan maulon nami sadarion Tuhan marsanga paho margide ulon nami sadarion amin. Guru Batara Padokan. Sabi. Ito ada tikion, binalangalap, najalo pas-pas perong tarkion, anak to kurun yugi, di kang Indonesia kami mana yang ngabuhay ulon na. Nangido kami tua muna. Pas ada amuna jo suara niun-niun ngambil, atau digami, nang mangalu-galu kami pamat terlibat. Mulon naima ulonon, nangido kami, ado kau jo perjulu, dua mata dibatasi tulis saya. Ahon alo pamato tu sude raja ulang-ulang ingat sudah padoluon ima alo pamato na tuna huka do sitonator na kinokko ni asuto Pakon tahu tua ngari bedamang godang mula-mula bedamang makoda sopa asa rumah gorba mainna rumah tua mah na di gorga siata doliat nungari bedamang godang sopa-sopai bedamang mah godang lihat-lihat jadi agak orang
ka ubuhay kami ulaw ta gaya ka jala horas kupasama tuwa masuk Maulia dinaong takas di buhayamu laut tadi bagasat partikianon marhite de pamujian ng hatani de bata sayang dia matutu martinangi mata de bata di pasu-pasu ulau taon sian nama muhai katusko alani molotong holam kami ate benabuy pasat kami uli jalalas marohamona songonima pramusik nami orhat kami lahoma nabi pangulan iburia rakdohot parari Jumat baima godang nahobartusi dari 10 paut si majujung kami Roma dapat tok kamu ba uli jalalas marohamuna sayangget mamarhidia katang yang munai tua karina mangihut olo tudut tanolon nami sinur nang papahana boy muse dia ka ulaun tua karina mangihut lebih tama karon nami dapat tok kamu akama nami nami pamulun yuriata alani dohonon nami ma song patuhan situ tua ditip do nanti nova golang-golang bae langguna molo song ni haron nami ma dapat tok kamu asi marohani tuhan digohi ma dihita ka pas-pasuna bawar tong merhalto dulu nomor robia oras mahami nama jalo dokter ini manang dia masuk nama ngalian batu kita hamu mama masalah nai ya bijala oras amang padinami Sabi, asa tinawi nai netio binami tu panawat bedangang magoda si titio pasal pasalan dohot ya kota di kita jongjong di pugunya lama di Jabuta sebagai dikuau imani kamar lasiroha hita maka lason naon sahat pasu-pasu hot ribe tuyana kota marhite naposona alan itu tumah hita mar lasiroha di bagasa partikianon marhite hon nadong tapatu palison sada uni-uninga alani parlusin nami gabe mah. hadisok kami yang kana mardonga tubuh rak dohon anak nami naik maruhai ulau nami di bagasa sadario alani perjolo mahu pangidohami asa pasahat kamuna alu nami marhite suara nyone muna tua mata di bata ama anak dortol di perbadia tua mata di bata ama anak dortol di perbadia lau sauda luhok ma tua mata raja yang atas sori pada sikuan atau naliat nalolo mau lihat tema permusik Ilona tua-tua siajur mula-mula siajur mula tokpa Ilona do pusukui mau pakot tau tua bahan magodang mula-mula las padau magodang sopa Marian dia asang dia tu masih rohanya mata di bata di pasu-pasu habis alungan namar hula-hula buru lihat penggabian lihat perhorasan alani baik magodang lihat dia
Suhu tadi, tapi hidup aku data, mulut hamba kapal muruan potongan nilai nami pasal kami beno pertikian. Terus serangan, soalnya mapar musim kami. Gabe, ya memang gabe. Marlas niroha doa kami di bagasa pertikian no. Imana ngucap, potripe anak doh parumain kami. Alani besok kami akan namardongan tubuh naik pasahatong silas rohana sida. Baik ma, godang na naik sitortor nami, godang niroha doa mau di golokot. kami bersama Tuhan dan kita baik apa sepatu dihitapkan apa dong tuh deh. Jadi wah apa sama tuh pamoro tahun. Waktu tahun itu penahunnya namin ikan benar baik kamu mana dengan bang. Kita selalu nak
Lumobi mari hamu hula-hula nami salun naro si batu nami. Gabi mang buru. Aja nami ni kamu dori hami pertikian. Lima di kasnir hatta di bagas sedarion lima nakto durhon. Tulang nami naposo ro na tulang nami naposo. Mangala pasu-pasu penruat serbias jatuh hatta berhiti naposo na. Kami akta salun namo tutu hatta yang giamba. Keberi pena berbahagiaon. Tulang naposo na tulang naposo di jalur di masyarakat. So di mana di depan di mana? Batu tu. Di pertikian di masa tahu raja nami itu kami pertikian. Raja nami malu behla tangga persembahan mi wanda putok kamu saluna hulun nami sohot si batu nami. Uli dan asmara. Gabi Ini membantu nami raja nami. Di mari ho permusik nami. Gabi mah gabi. Asal usap pahami saluna hulun nami no si batu nami panamang pun sampai. kami huli marurupok kamu salung na hula-hula nami manan jais sami marhula-hula toko mereka na nami alay sa uni na mereka na nami natu ni gogo nami nakaho mangrupi tangan muna di ulat tali baka sadar ya biga dia na nami kami ako kaumah kami salung na parang lang muna agya ma
Kalau tanah ulan namin ito karena mengiutos ano mo ito penjabat lepas kasi ano na napataton namin ito kami sa luna ula namin raja namin ito naman ito si Titi ito si Kaplago ng konak pangarahon na kotik susad yan o pa ito kami ang kansa namin ito at tamatong naman go kita luna naman ito pa sila yun po ito kami raja namin mo natin pa Inaman. Taruli dohami marhitiak kapasamotan na di jalohamu di pasat kamu akaringgit situ suara kuhami nasa hula-hulamu lasrohanami karlumobi bonasuhuto alanya kamang boru asima rohani tuhat tutu marhitiak katang yang namanya kaula-hulamu na tujulan nyarion tuduk tanolomu sinur pahapahanan
horos perdalan-dalan mangomo ng pertiga-tiga alani horon nami masong pandohan si dua-tua sabar ko naman halto dulot naman rubian horos mahami na magkyalo sa pamuna sa itu gabi nami dihamu pamuron nami na mga leo kawani maparmusin nami asa burhat nami lao manabinabiyak ka pamuron nami yon bay ma godang nahubartusi hula-hula nami marga tagba tulang si hobby bona tulang pajahitan bona nyari pajahitan tulang narobot haro dohot sinaga songoni dohot hula-hula na martindo dohot si hobby hula-hula na poso gulo manang sinaga asa mangarani mahamon raja nami di jauh-jauh nami nung sikop tor-tor nami yon kami nasa marga ni hula-hula nami baima godak panamunumoni
kita nama Nasroa kau apa lagi dijon rokok dosi penau jauh sialusan kita rokok pemuna Tuhan hula-hula melapar datangga gimana nama ngarap berenami nama jalo paso-paso perdoa sariteon siap Tuhan pada hiti na pasonnya di dalam di batang jelas doa kami rodo kami salutna yang hula-hula melapar datangga suang-suangnya kalau masa pada nami doa peparan nilaga bera japarna rak doa kami doa panjaran nami doa angka burung bere-bere nami dibun nasi do dibun nataro boros 1.000 boros napir boros sipinetonti asa saut majumpa hatan si dua nama dokter asa firma hau poki baul-baul pasolongan firma atau timunan lucu-lucu betong apa nama otak maju tuh raja nami sipir ditonti dibun yang kapanyaran nami yang kaburu bere-bere nami dalam ulit ada ropok kamu paburu nami gastoros agak hidup dengan butar baik kami dalam pasangan pok kamu dengan sadio asa si titik majumpa bolang-bolang pengaruh otik susah dilang ke sipir ditonti nokulok kami nok pasatami tunggulang nggak mampir asun maju saat disuruh saat waktu betian bukan saat pasar kami si bertonti Tuhan mu asuhan saat untuk kita tunggabena jala horas soalnya mah ada si bertonti syakulah ulah berkata pertikino kota-kota sahat mah tutulang si hobi Doko jojo muna rodo ami tulang yoki lima di siara maupun kami nama jalo kasih paso terbuka siap joroni Tuhani jadi dibuat aku lapuna rona kaningan dari hokni boras tetapi daun awal nami songoni nak pariwang muna jadi ada orang masoni rona kata tua sa Firma Bokli baul-baul pasalongan di rumah dulu ketemu orang baru lucu-lucu anak apa maju tuh raja nami soalnya mah hata baru lagi sekali sahat manuse tu bona tulang do bona nyari panjaitan gabi tulang gabi Dison rodo hari 50-an penjenengan dan soni barengan di nakaning rodo hari membuat songan si buat nami si luar nami nai pasa akaina do akapaburu nami kaumuna dorong ai batutu songan dari tua piring na poki baul-baul pasaroman tebir batutu todi bunga luju-luju mana kamu ini mah ada jak kabe tulang muna do bona tulang muna tulang si hobi bona tulang panjaitan bona nyari panjaitan tulang narobot haro sinaga songoni dohot aka hula-hula na martino dohot si hobing hula-hula na poso sinaga dohot hula-hula na poso na martino dohot purba si hobing huta barat di haroromu akar raja nami nungahwala sok kami marhite na di pasahat kamu harbuebir boras 1.000 nang hami petong marhite tangwang na isaha matutu pirpoki baul-baul pat calongan asa pir mato dinami luju-luju mana ngakapang mua tujulonnya asa bagot nama halto dulu nama robian horas mahami nama jauh aku firnang pinasahannya karajai saya marlipat gada madiamu hula-hula nami nama ngaleo songa lima karaja nami pahamu molo petung holan marsoba marhite jari-jari 10 pauduk si majujung ulima rohani rajai Salut pada hula-hula bunga. Alarong hula jahat. Sipati pahamu kuning-kuningan. Dulu tapi itu dulu. Tunggu di halaman ini markasi terus. Asobanjo. Godak sopa tu di batang. Don pedoma tu godak dia. Dari jolonan non usok pahami hasuhudot masih aturan maka pamutun nami onasa sikop partikian soalnya macam karaja nami aku rok kamu mah mawe Jadi dari korata ke di Mandaro Haroloni pergelemota. Oke. Ada sekeluarnya. para musim nami main mah godak sampai asa korot tani manupa hula-hula nami berisa
kapulang munairo na yung utami dak sudah inapurong na peso sakot palia dak sudah sobaw na karaja ni hula-hula molos pe si bahenon na susadia molo tuk songon ibe raja nami sobanani ba songon hatan si dua mamalonon nami titip na tinova golang-golang belang guna songon iro benaboy terbaik kami madabot kamu manubahamu raja nami ba tunga mata di batama manggori pasu-pasuna majulu Sabako na naman auto dulu na barangnya. Oh, sabi naman jalo. Gas pertama-tama batok sinadong. Tiabu marka sino. Jadi mga Gaya, nabuhay jo kami mangulog, ano kami sa tawag pa noon, mangulog kami na, pangulog na. Kasabang po kami no, pero namin no, puro namin gusto. Dan kalubang itu, baik na, kaya anak ko kilo ka mo raw. Kaya naman gado.
Kado. Wala, asmaranda. Kasi titik na si Opa, walang pangarap na. Oting sesuatu lang kinulo pasantai pala. Saya itu kurang apa kinasuk. Itu. Jadi, bos perhatian ya, sama-sama tak kelurta. Nyon, ya bu. Jangan salah tarik. Ada yang baru sekali. Bukan orang bergoyang-goyang. Pernah di Tikjok di kota Pinang Provinsi Tiong. Ada di Parabat kota Penangatan. Masih Tiong. Pada butuh apa? Kumusta tangianmu tutuhani asa hosau di
ko